Coba. Sebinian berumur 80 tahun ya taun hamil. Mun tekican betian bedoe anak. Sampai-sampai waktu saq teaturin sebinian siq Nabi Zakaria. Anak aku berumur 80 tahun. Namun karena kehendak Allah, maka tidak ada yang tidak mungkin. Ya, berdoa Nabi Zakaria dengan secara lemah lembut. Saq kedua, jemaah sekalian, perintah berdoa nu dengan rendah hati. Dengan rendah hati. "Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Innahu la yuhibbul mu'tadin." Pada berdoa, ya, dikatakan di dalam surat Al-A'raf firman Allah, "Ud'u, berdoalah, rabbakum tadarru'an wa khufyah." Rendah hati dan suara yang lembut. "Innahu la yuhibbul mu'tadin." Kalimat yang ringkas, kalimat yang jelas, kalimat yang bisa dimengerti. Ndeq berarti lamun te belo doa ndeq ringkas Allah tidak mengerti, bukan. Namun anjuran baginda Rasul lamun te berdoa nu dengan yang ringkas, yang jelas. "Yastahibbul jawami'a minad du'a wa yada'u ma siwa dzalik." Manik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat senang jok doa-doa saq singkat namun mengandung kebaikan. Terus saq keempat, lamun te berdoa ndaq te berdoa siq mengharapkan sesuatu yang buruk. Doa ngerti tadi saq ndeq selamat, nauzubillah, ndeq kanggo. Atau berdoa dengan lain, adeq saq ndeq selamat, ndeq kanggo. Dan doa berdoa, doa dengan adeq saq ndeq selamat, ndeq kanggo. Rasulullah melarang berdoa dengan mengandung keburukan. Baik keburukan untuk diri sendiri maupun keburukan bagi orang lain. Ndaq te doa di te saq lenge, ndaq te doa dengan lain. Isiq doa lenge endah ndeq kanggo. Nah, te doa di te karena keburukan dengan keburukan ndeq kanggo, te doa dengan lain dengan keburukan ndeq kanggo. "La yad'u ala anfusikum." Ndaq doa berdoa saq ndeq iya ojok diri. "Wala tad'u ala auladikum." Ndeq doa anak jari tadi saq ndeq iya, saq lenge-lenge. "Wala tad'u ala amwalikum." Ndaq doang doa harta benda rezeki saq araq ndeq. Mudahan rupis, mudahan melarat ndeq kanggo. Nah. "La tuwafiqu minallahi sa'atan yus'alu fiha ata'un fayastajibu lakum." Ndeq teketaon, kata baginda Rasul. Waktu te saq berdoa saq lenge-lenge no mu ya tun ijabah, ya tun terbuka. Ya, ketentuan Allah teijabah siq Allah Subhanahu wa taala, langsung tekabulan. Unin saq berdoa saq ndeq iya, ya nyaput tebala. Walaupun saq ndeq terjorak-jorak, lalu ndeq ketaon waktu ijabah. Mudahan, ya, nah, kata-kata mudahan itu termasuk doa, jari ojok harta benda. Terus yang kelima, harus teyakini waktu te berdoa niki ndeq merasa ragu-ragu. Apa unin biasa dengan berdoa dengan saq ragu-ragu niki telarang. Ya Allah, janji nunas rezeki lamun te mele, ndeq kanggo kena. Nah, sesuai dengan Nabi yang dikatakan oleh baginda Rasul, "Idza da'a ahadukum fala yaqul Allahumma ighfirli in syi'ta warzuqni in syi'ta wal ya'zimal mas'alata innahu yaf'alu ma yasha la mukriha lahu." Nah, ndaq doang berdoa kena, "Ya Allah, ampun dosa kaji ya Allah lamun te mele." Ya, saq ndeq kanggo. "Ya Allah, beng kebae rezeki, lamun te mele beng." Ya, ndeq kanggo no. Artinya ciri dengan berdoa ndeq khusyuk atau masih ragu. Ya, saq ndeq kanggo, pada berdoa meno, ongkat berdoa, "Ya Allah, kaji nunas ampun, lamun te mele ampun. Ya Allah, kaji nunas rezeki, lamun te mele beng ke rezeki." Ya, saq ndeq kanggo. Nah, hal-hal maraq nike lima adab tata cara dengan berdoa. Pertama, dengan suara yang lembut. Kedua, dengan rendah hati. Alaihi wasallam. Hadis yang 87. 87. Salatun manisnya iman. Yang mau nikmat manisnya iman. Mbe ie saq telu jamaah sekalian, ayyakunallahu wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Mungkanti Allah, Rasul lebih mencintai daripada yang lain. Lamun wah rasa perasaan cinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harus lebih daripada cinta jok saq lain. Mbe kena perasaan cinta jok Allah Subhanahu wa taala tepejulu. Lamun tekanti beribadah, berta'abbud billah. Mbe bukti cinta sunnah-sunnah beliau, gawe sunnah-sunnah beliau, jauhang larangan-larangan Allah dan Rasul, ya bukti cinta. Arti secara singkat jamaah sekalian, tepejulu apa ente teperintah siq Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, dan tejauhang apa ente saq tebalaq siq Allah dan baginda Rasul. Ya bukti cinta yang pungsan. Laguq ndeq mbe bukti, kadang kita selaku manusia masih dicinta oleh hal-hal saq lain bejulu, mbe ruan kesibukan dengan yang lain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, padahal waktu mulai tempuh waktu azan, suruh menghadap Allah julu. Harus mendang. Bareh julu. Kari sandang ni nanti kalau kan. Bareh julu. Waktu lalu kentun ngombe. Jari serorat doang. Masih nawang. Berarti ndeq teman. Perasaan cinta jok Allah nu lebih beleq daripada yang lain. Berarti masih tecinta ruan pegawean selo daripada panggilan Allah. Laguq lamun wapas ndeq naraq waktu, mulai bergegas, oh, bareh. Ini jaq bareh ke beta. Allah Subhanahu wa Ta'ala poh tejulu beribadah menghadap kepada Allah. Oh, laguq lamun menu ate angen, berarti wah taq raseang sebarang manisnya iman. Terus yang kedua, ala ndeq tecinta, ndeq tesenang ojok dengan karena Allah. Mbe kenen bedemenan karena Allah. Selaman dengan nu gawe nu bagus, solah seleh cara, adab leq pada manusia, adab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq alasan ndeq demen dengan senu. Harus tecinta, harus teperangan. Artinya cinta karena Allah. Ande ndeq demen dengan senu, ndeq tekanggo demen karena awak senu. Karena ia berwujud manusia. Laguq kadang mau ndeq demen no karena perbuatan. Perbuatan ndeq kena, perbuatannya menyimpang dari ajaran Allah. Ndeq kapan ndeq demen leq manusia setia, ndeq tekanggo. Laguq siq ndeq demen leq pegawean, ia lengeq, ia nu kena. Ndeq tedemenang dengan nu karena pegawean lengeq. Tapi tentu terlebih dahulu kita juga memberikan nasihat. Ndaq menu, ndaq menuntun. Lamun tapi nasihat di meleja, lebih bagus tentu. Ndeq tepen ndeq demenang awak kena berupa wujud manusia tidak boleh. Tapi karena afalnya, karena pegawean, karena perbuatan. Timbang-timbang tiang mudarat, lebih bagus ke teduh. Ya kena. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da id anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yulqa finnar. Ndeq bina dengan senu, ya. Ndeq demen, tidak suka kembali kepada kekufuran. Ndeq doang mele berbuat kufur. Ndeq teseneng begawean saq ndeq iya iya. Ba'da id anqadhahu Allah minhu. Setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkanku, menyelamatkannya dari hal-hal perbuatan kekufuran. Kama yakrahu an yulqa finnar. Ndeq bina maraq misal ite saq ndeq temele tamat ojok api neraka. Silaq bae, deketuan penjahat-penjahat niki. Dengan saq luar biasa. Mun deketuan mele tamat neraka, ndeq mele. Ndeq araq dengan mele tamat ojok api neraka. Walaupun mungkin dengan lu, dengan bejat. Dengan deketuan 488. Thalathun man kunna fihi awahu Allahu fi kanafihi wa nasyara alaihi rahmatahu. Man idza u'tiya syakara, wa idza qadara ghafara, wa idza ghadiba fatara. Araq telu macam pegawean, jamaah sekalian. Ya. Ada tiga macam pekerjaan yang ada pada diri seseorang, awahullahu, akan mendapatkan naungan pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi kanafihi. Tentu di dalam naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti terpelihara. Araq telu macam sebab ite nu terpelihara siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tegawe saq telu niki mbe ya. Wa nasyara alaihi rahmatuhu, endah di samping tebeng naungan pemeliharaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, tican tebeng rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, telimpahang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nasyara alaihi rahmatahu. Yakni dilimpahkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa adkhalahu jannatahu. Dait ia tamaq di dalam syurga. Mbe ya, pegawean saq telu niki terlindungi, terpelihara siq Deside Allah, tican rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ia tamaq ojok dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ya, man idza u'tiya syakara. Apabila tebeng ngembah ini bersyukur. Sampun dibicarakan. Bersyukur jok Allah apabila taoq berterima kasih, berterima kasih jok pada manusia. Lalu apabila ndeq taoq berterima kasih, ndeq taoq bersyukur jok pada manusia, tentu dengan senu ndeq taoq berterima kasih atau bersyukur kepada Allah. Nah, ya pun, man idza u'tiya syakara, sai-sai tebeng ngembah, baik berupa harta benda, ya, ketika dia diberikan kesempatan untuk membalas orang, diberikan kekuasaan, kemampuan untuk membalas kezalimannya. Namun apa yang terjadi? Dia menjadi orang yang pemaaf. Wah, ne, ampun maaf, wah, ne naraq dose ojok aku. Nah, niki kata-kata nikilah yang nanti akan diberikan perlindungan Allah, tican rahmat tamaq dalam syurga. Pertama, taoq bersyukur. Kedua, jari dengan pemaaf. Terus yang ketelu, wa idza ghadiba fatara. Ya, paling sulit niki. Apabila tegedek marah, fatara, maka dia melunak. Arti jelap solah. Nah, niki. Lamun tegedek, jelap solah, jelap bagus, arti ndeq pendendam. Lamun ganti dengan gedek sampai berbulan-bulan, sampai bertahun-tahun, harus khawatir. Berarti ia ni termasuk dengan pendendam. Ndeq mauq rahmat, ndeq mauq perlindungan Allah, ndeq mauq surga. Kalau orang-orang yang pendendam. Laguq dengan saq solah nu jelap gedek, laguq jelap bagus. Gedek jelap gedek. Saq paling solah endah, sekat gedek, jelap bagus. Laguq saq aran manusia, kita selaku manusia di sini doang saq aran sak, gedek, laguq lamun sadari perbuatan, ya, marah, hawa amarah itu adalah dari setan, maka kita kembalikan kepada ketentuan Allah Subhanahu wa Taala dengan cepat-cepat kita tunas ampun. Ya ampun, lamun dengan gedek niki, unin leq dalam hadis lain, jamaah, ande nike gedek nganjeng tesurun tukun. Ande nike tukun, nike sili tukun surun tindoq. Surun tindoq. Ngerumun, terutama ibu-ibu. Biasa saya tahu mau mulai gedek. Tebalaq gedek sampai lampaq. Ngerumun lampaq terus. Ndot julu, ketika lampaq ndot. Betul julu toko. Akin lamun jamaah bini jago, yo araq sempat melo bait aiq wudu. Ngonyaq no bae sambil begawean, tetun jaya ndak. Sambil sili bija, tenyapu, dia melek, tenyapu kasih sili doang. Mopoq sambil menundang kecak ampes pupuan, sili doang. Nah, laguq lamun tebau gawe sesuai dengan anjuran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hawa marah. Karena itu adalah perbuatan setan. Sili lampaq ndot julu, ndot nganjeng tesili suruq tetokol. Tokol masih sili suruq tetindoq, tindoq masih bae sili suruq tetures bait aiq wudu. Karena pesan baginda Rasul, saren api nu baun perak lamun wah tempuh aiq. Nah, niki jamaah sekalian. Terus hadis yang ke-489. ثلاث من كن فيه حاسبه الله حساب الجنة، تعطي من حرمك، وتعفو عمن ظلمك، وتصل من قطعك. Nah, niki jamaah. Perlu perhatian, perlu ente coba lakuan sedikit demi sedikit. Apabila araq telu macam perkara, taun tegawe saq telu macam perkara niki. حاسبه الله حسابا يسيرا. Lemaq ande titung tehisab side siq Allah Subhanahu wa Taala eraq di jelo kiamat, حسابا يسيرا. Eaq titung, eaq tehisab dengan secara mudah. Ndeq sulit lalo tetitung, teperiksa side siq Allah Subhanahu wa Taala. Lamun temampu gawe telu macam perkara. Mbe ie, وأدخله الجنة, endah eaq tamaq dalam surga. Waktu tehisab murah, dait. Nah, mbe ie telu macam perkara niki. Nang ie saq sulit lalo. Biasa, wah, ndeq kebepeng, ndeq kecalen. Nie doang ndeq gune mih nuni. Nie doang sekalah-kalah ndeq. Nah, laguq lamun temampu gawe niki, ya. Mampu tegawe bing dengan saq beli jok kita aja. Insyaallah, janji Allah, eraq waktu saq tehisab murah, dait tetamaq jok surga. Terus yang kedua, وتعفو عمن ظلمك. Ampun maaf dengan-dengan saq wah zalim ojok kita. No. Luar biasa. Wah tekaniaya. Tekaniaya siq uni. Tekaniaya siq entan. Laguq masih tao maafang dengan ini. Aoq, adeq maaf. Ite endah mbe telaiq temate. Oh, berarti lamun mampu tegawe nike luar biasa akhlak yang paling baik. Maiq-maiq dia meniruan balesan, ternyata sulit memang pegawean niki. Laguq lamun temele selamat, hisab temurah, tamaq ojok dalam surga, silaq teberajah. Baik ngemah dengan saq pelit ojok ite, kedue temaafang dengan saq wah zalimin ite. وتصل من قطعك. Dait lalo bersilaturahim ojok dengan saq putusan silaturahim. Bahasa Indonesia sampai telu nyusun. Oh, berarti luar biasa, wah. Ade anget lamun meni. Padahal ndeq kesapaan. Ndeq tuah tekewaq. Lalo bae. Nah, perbuatan niki luar biasa bagus. Mun kuah solah, datu terserah dia. Tentu nenda. Nenda araq beban ojok ite kan. Lamun tak solah, ndeq dia demen, ndeq demen terserah. Laguq ite tetep solah. Adeq saq ndeq naraq jadi beban. Adeq saq mauq, ya, perlindungan Allah, tehisab murah, tamaq ojok dalam surga. Endah pegawean niki luar biasa sulit. Laguq teberajah dengan bisa. 90. ثلاث من كن فيه استوجب الثواب واستكمل الإيمان. Araq telu macam perkara perbuatan استوجب الثواب, akan mendapatkan pahala, kesempurnaan iman. Mbe ie telu macam perkara niki jamaah? خلق يعيش به في الناس. Berakhlak solah, berbudi pekerti, bersopan santun saq solah, saq bagus apabila tirup di tengah-tengah manusia. Meni kena. Solah seleh, bagus tata cara, solah tingkah laku, solah unikana, lamun bermasyarakat. Leq jiran tetangga solah ente, saq kancen tebebale solah ucapan, solah unikana, solah perbuatan. Nah, niki. وورع يحجزه, dengan saq sombong, wara, rendah hati, leq badan manusia. Saq ketelun, Tentu orang-orang yang cerdas, artinya orang-orang yang memiliki keinginan untuk terus menuntut ilmu, adeq ndeq jari dengan bodoh. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Nah, dari segi ada telu macam perbuatan. Azallahullahu tahta arsyihi, akan mendapatkan perlindungan naungan di bawah arsy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ie telu macam niki, yauma la zilla illa zilluh, di mana nanti pada hari kiamat ndeq araq perlindungan melainkan perlindungan Allah. Mbe ie perbuatan saq telu, jamaah sekalian, al-wudu'u alal makarihi, dengan saq berwudu dalam keadaan abot. Nah, niki. Dengan saq abot dengan, laguq tetep bae berwudu. Nah, niki araq ie mauq perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala di jelo kiamat. Al-wudu'u alal makarihi. Dengan saq berwudu dalam keadaan tidak senang memegang air, laguq tetep berwudu. Siq telih misal. Ketelih laguq tetep. Saq kedue, wal masyu ilal masajidi bizulam. Saq kedue, dengan saq girang lalo ulahang masjid walaupun dalam keadaan peteng. Arti ndeq abot ulahang masjid walaupun sendara gila. Peteng, masih peteng. Lalo lampaq ojok masjid dalam keadaan gelap. Mbe endah saq ketelu, wa it'amul ja'i, dengan saq besedekah isiq makanan ojok dengan saq nike lapah. Nah, niki. Ya, saq eraq mauq naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eraq mauq pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eraq di jelo kiamat ndeq araq side bebaoq, melainkan perlindungan tebaoq leq bawah arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala di jelo kiamat. Adeq saq mauq ndeq merase kepanasan, adeq mauq perlindungan Allah eraq di jelo kiamat, silaq tegawe telu macam perkare. Pertama, berwudu walaupun dalam keadaan abot. Kedua, lalo ulahang masjid walaupun, ketelu, terus 62. Lemaq lanjutan jamaah. Sebagai penutup dari pengajian kita, silakan berhadiah Fatihah. Maulana Syekh Sayyid Ayub Al-Abkar. Syekh Ayub ninggal dunie wibian di Mekah Al-Mukarramah. Nah, mungkin pelungguh sami sampun wikanang sareng Syekh Ayub niki 2 bulan ngajahang leq Mahat. Ya. Bau putih, bau. Memang beliau sudah lingsir, ahli hadis. Ie ninggal wibian leq Mekah Al-Mukarramah. Syekh Ayub niki terlalu banyak kenangan leq Indonesia. Demen leq Indonesia. Sampai-sampai ndeq uwah tongkosan dateng jok Lombok. Siq mele lalo ngedait. Sampai 2 bulan leq Lombok. Nu doang, ndeq mele tegratisan tiket. Ie bayar tiket, Syekh Ayub. Nah, beliau meninggal dunia. Mari kita membaca Fatihah. Semoga dengan kita membaca Fatihah, yang pengusaha ada mengalir barokahnya dari beliau. Beliau itu adalah keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sayyid. Sayyid niki ciri berarti keturunan Rasul. Sayyid niki adalah keturunan dari keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui Siti Fatimah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala angkat derajat beliau, mengampuni segala khilaf dan salahnya. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ulama-ulama saq lingsir leq Mekah niki jamaah. Ya, dengan segi dipanggil menghadap Allah. Lamun mudir Sholatiyah, saq wah peletakan batu pertama leq madrasah yang pelungguh sami niki jaq, kenyike saq Covid duit ninggal. Bulan Ramadan ninggal Syekh Majid Said niki. Saq wah doang niki leq halaman madrasah. Waktu saq Covid. Dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang boleh segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya di taman di antara surga, masuk surga, dan ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Limpah keluarga sami ke dalam keadaan sakit, baik sakit di Bali maupun sakit di rumah sakit. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat semua penyakit yang dia derita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ican kesabaran, terima ujian, cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kesabaran menghadapi musibah berupa penyakit, ya Allah akan mengangkat derajatnya dan mengampuni segala dosa dan salahnya. Jadi mudah-mudahan dengan sehat, sehat lahir batin, dapat melaksanakan semua kewajibannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama sholat lima waktu, sehat lahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, Pak, keluarga, anak jari saq luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah, hampir pun juga tahu. Mudah-mudahan di dalam bantuan, dalam keadaan sehat walafiat, murah rezeki saq halal barokah, ican umur belo, kembali ke tanah air dengan selamat, kumpul bersama keluarga. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, dipanjang urusan saksi, baik yang hadir maupun yang belum berkesempatan hadir. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terima birrul hajat, keinginan yang sami. Allah Subhanahu wa Ta'ala segera mengabulkan dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki sama umur biru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل وأكرمنا بنور الفهم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك. اللهم ارزقنا نصيبا من الحج والعمرة. اللهم ارزقنا نصيبا من الحج والعمرة. اللهم ارزقنا نصيبا من الحج والعمرة في وقت قريب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.